Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗн акан, ҫав шӑтать. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Космос карапӗпе тӗнче уҫлӑхне. Тӑван радио итлекенсене черетлӗ проекта хутшӑнма йыхравлать. Чӑваш чӗлхине чи лайӑх вӗрентекенсем. Ҫӗрпӳ, Шупашкар тата Тутарстан тӑрӑхӗнчен ҫулталӑк вӗрентекенӗ ӑмӑрту хӗрсе пырать. Кемӗрти хӑрушӑ пушар хыҫҫӑн ҫӗршыври пур суту-илӳ ҫуртне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Паян правительство ларӑвӗнче Чӑваш Енри лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗҫ. Саккуна пӑхӑнса ӗҫлемен усламҫӑсене мӗн кӗтет? Малалла тӗплӗнрех. Икӗ эрнере ҫӑлавҫӑсемпе прокуратура ӗҫченӗсем ҫӗрала яхӑн объект тӗрӗсленӗ. Канаш хулинчи пӗр суту-илӳ центрӗ ҫеҫ йӗркене пӑхӑнса ӗҫлет. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Кристалпа» «Барсук» ятлӑ каҫхи клубсенчи пушар хӑрушсӑрлӑх йӗрки ҫӑлавҫӑсене тивӗҫтермест. Ташӑ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха ӗҫлеме чарнӑ. Чӑваш Енри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чылай объектра пушар тухнине систерекен хатӗрсем ӗҫлемеҫҫӗ. Эвакуаци ҫулӗсене те тӗрӗс мар йӗркеленӗ. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен усламҫӑсем те пур. Хӑшӗ-пӗри ӗҫ хучӗсене йӗркене кӗртсе пӗтермен. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен объектсене ҫитес вӑхӑтра республикӑри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин сайтне вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлемен предпринимательсене явап тыттармаллине каларӗ. Кунашкал тӗрӗслевсем малашне те пулӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе ятарлӑ службӑсем ҫурхи шыва кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Улатӑр ҫывӑхӗнче пурӑнакансене ейӳ тапхӑрӗ кашни ҫулах пӑшӑрхантарать. Халӗ муниципалитетра шыв-шур илесрен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тӑваҫҫӗ. Сӑрти шыв шайӗ те питӗ хӑвӑрт та палӑрмаллах хӑпарнӑ, 420 сантиметра ҫитнӗ. Пулӑҫсемпе пур ҫынна та шыв ҫывӑхӗнче асӑрхануллӑ пулмаллине аса илтереҫҫӗ. Шыв илнӗ вырӑнсене чакарас тӗллевпе ҫулсерен гидротехника хатӗрӗсене юсаҫҫӗ, киввисене ҫӗнетеҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗр-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн хуҫалӑхра пыракан ӗҫсемпе паллашрӗ. Атнар ялӗнчи Коминтерн хуҫалӑха эпир хӗрӳ вӑхӑтра ҫитрӗмӗр. Уйра техника ан вантӑр тесе механизаторсем ӑна тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни тракторист хӑйӗн тимӗр лашине алӑпа салатса пуҫтарать. Ӗҫӗ вара чылай вӗсен. Кӑҫал 3000 ытла гектар анана акма-лартма тивӗ. 500 гектар вӑл пирӗн кӗрхи культурӑсем акса хӑварса тулӑ. Унсӑр пуҫне ҫуркунне акма шутлатпӑр эпир. 1076 гектар, вӗсен хушшинче ҫурхи тулӑ, урпа тата сӗлӗ. Унсӑр пуҫне выльӑх-чӗрлӗх апатне хатӗрлеме кукуруза акма шутлатпӑр 400 гектар ҫинче. Ҫӗнӗлле сортсем илме планлатпӑр 50 тонна таран. Вӗсен шутӗнче 25 тонна урпа, 25 тонна сӗлӗ. Урпи вӑл пирӗн вакуллӑ сорт, ҫӗнӗ сорт. Чӑваш Республикинче вӑл сортпа уже ӗҫлеҫ. И сӗлӗ Яков сорт. Паянхи куна Коминтерн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи чи пысӑк та ҫирӗп хуҫалӑхсенчен пӗри. Хамӑн район пӗтӗмпе кӑҫалхи ҫул 5095 гектар ҫинче ҫуркиҫсем туса ирттермелле. Уна валли пирӗн вӑрлӑх ҫителӗклӗ. Пӗтӗмпе 1260 тонна тарана хатӗрлесе, вӑл 140% плана. Техникӑна хатӗрлесе тӑратассипе ӗҫлетпӗр. Паянах куртӑр ӗнтӗ, Коминтерн хуҫалӑхӗнче те тракторсене ремонтласси ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ытти ҫӗрте те ҫак ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫанталӑка пула кӑҫал ҫуракине хатӗрленес ӗҫсем ака уйӑхӗн вӗҫне ҫитиех тӑсӑлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Кӑҫал Шупашкарти сывлӑха ҫирӗплетекен кану лагерӗсем 5800 ачана йышӑнма пултарӗҫ. Кану вырӑнӗсене хатӗрлес ӗҫ-пуҫа паян тӗп хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Бригантина, Березка тата Волна кану лагерӗсенче кӑҫал 110 ача ытларах канма пултарӗ. Путевка илме ыйтса ҫырнӑ хутсене ҫитес шӑматкунтан йышӑнма тытӑнӗҫ. 21 кун канмалли путевка хакӗ 14 318 тенкӗ. Паянхи кун тӗлне лагерьсенче хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков мӗнпур ӗҫсене ҫу уйӑхӗ вӗҫӗччен татса памалла терӗ. Уйрӑмах апатлану ыйтӑвне тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ вӑл. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – ҫул-йӗр пахалӑхӗ. Ҫанталӑк пӗрре ӑшӑтса, тепре шӑнтнӑран ҫулсеренех ҫулсем шар кураҫҫӗ. Халӗ шӑпах шӑтӑк-путӑксене саплас ӗҫ пырать. Ҫапла ир пуҫласа каҫченех канмалли кунсене пӑхмасӑр ҫулсем ҫинче ятарлӑ техникӑна асӑрхама пулать. Пӗтӗмпе 10 бригада 2 сменӑпа ӗҫлет. Талӑкне вӗсем 400 метра яхӑн лаптӑк ҫинче ҫул-йӗр ҫӗнетеҫҫӗ. Хулара пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илсе чӑн малтанах Ашмарин, Ленинла комсомол, Кривов, Яковлев урамӗсенче юсама палӑртнӑ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсем тӗлне палӑртнӑ ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. 2010-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре чи лайӑх вӗрентекенсене суйлаҫҫӗ. Вӑл шутра тӑван чӗлхене шӗкӗлчеме хӑнӑхтаракансене те. Кӑҫалхи ӑмӑртура пӗлӳ паракансем вуннӑн тупӑшрӗҫ. Хутшӑнакансем 20 минутра хӑйсен кулленхи ӗҫӗнче усӑ куракан ӑслайсене кӑтартса памалла. Хальхи саманапа килӗшӳллӗ ӗҫлекен чи пултаруллӑ вӗрентекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Шупашкарти 47-мӗш шкулта уяв пулнине аякранах уяса илме пулать. Савӑнмалли сӑлтав тупӑнсан кунта пӗлӳ пухакансем капӑр галстук ҫыхса яраҫҫӗ. Пиркине пӗлес тесен урока чӗнекен шӑнкӑрава тимлӗ итлемелле. Шупашкар паян чӑвашла калаҫать те пур ҫӗрте те мар. Ялсенче ҫӑлкуҫла тапса тӑракан тӑван чӗлхе пирӗн республикӑран сӑрхӑнса тухса ун тулашӗнче те тумхахсӑр шӑнкӑртаттӑр тесе ҫулсеренех вӗрентекенсен ӑмӑртӑвне йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫул шыракан шыв пек мал ӗмӗтлӗ, теветкеллӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсене суйлаҫҫӗ. Малтан апла пулсан куҫӑмсӑр пӑхнӑ, кайран куҫӑмлӑ мелпеле вӗсем института пырса залра ларакан ҫынсемпеле ӑста урок кӑтартнӑ. Паян вара харпӑр хӑй вӗрентекен шутласа кӑларнӑ ӑслая аслисемпе мар, ҫак таранччен курнӑҫман ача-пӑчапа пӗрле тӗрӗслемелле. Пач пӗлмен класпа пӗр чӗлхе тупма вӗсене тӑван чӗлхех пулӑшать. Ӑнланнинчен ытла чӗлхене тӗшмӗртме хӑнӑхтаракан ҫӗнӗ хайласемсӗр ҫак конкурсра ҫӗнтерме йывӑр. Кӑҫал ҫӗнӗлле ирттерес тесе шутланӑ наци вӗрентӗвӗн центрӗ. Мӗншӗн тесессӗн шкула тухса чӗрӗ ачасемпе ирттернӗ урок пачах урӑхла курӑнать. Учителӗн методики, унӑн форми, хӑйне тытма пӗлни, калаҫӑвӗ. Апла пулсассӑн вӑл чӗррӗн пӑхсассӑн анчах куҫ умне тухса чӑн-чӑн ӑста пулнине кӑтартать. Вӗрентекенсем ача-пӑча кӑмӑлне сумлӑ тӳресем чи лайӑх вӗрентӳ меслетне шыранӑ вӑхӑтра эпир те сунара тухрӑмӑр. Чӑваш чӗлхи урокӗсем мӗнле пулмалла сирӗн шутпа? Мӗн кирлӗ унта? Вылявсем, юрӑсем, вӑйӑсем. Катя, сана мӗн ҫитмест? Тетесем, тухьясем. Чӑвашла чӗвӗл-чӗвӗл пуплекен хула ачисем тата акӑ мӗн пӗлеҫҫӗ. Калӑр-ха тархасшӑн ачасем, мӗншӗн хӑшӗ-пӗри чӑваш чӗлхине йывӑр предмет тесе шутлать? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем килте чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, шкула килсессӗн вӗсем манса каяҫҫӗ мӗнле калаҫмаллисене. Эпӗ вӗрентекен. Чӑваш чӗлхипе литературине шкулта 28 ҫул вӗрентетӗп. Эпӗ хам вӗрентекен пулнӑ май ҫакна ӑнланса илтӗм. Чӑваш чӗлхине вӗрентме ҫӑмӑлтарах пулать. Енчен те чӑвашла килте, ҫемьере ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине чӑвашла вӗрентет пулсан, ку манӑн тӗпренчӗкӗм, эпир килте чӑвашла калаҫатпӑр, ку манӑн шкулта чи пултаруллӑ хӗрача. Паян вӗсем мана пулӑшма килнӗ. Вӗрентекенпе вӗренекенсем пӗр чӗлхеллӗ пулнӑран чӑваш сӑмахӗ ҫухалман республика тулашӗнче те. Тутарстанри Чӑваш Ҫӗпрел вӑтам шкулӗнче кӑна 113 ача вӗренет. Пурте чӑвашла пӗлеҫ. Пире ҫутӗҫ министерстви хальлӗхе нимпе те чӑрмав тумасть, пулӑшса кӑна пычӗ-ха. Тӑван чӗлхене малалла ҫӗклессишӗн, аталантарассишӗн тӑрӑшать. Чӑваш чӗлхи хальлӗхе эпир кашни класра виҫшер сехет вӗренететпӗр, икӗ чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр, пӗр литература кашни класра. Хӑш-хӑш шкулсенче тӑватшар чӗлхи урок та вӗрентеҫҫӗ. Пӗлтӗр пирӗн пӗтӗмӗшле те пилӗкҫӗре яхӑн ача ҫеҫ ЕГЭ сдавать турӗҫ. Экзаменсем пачӗҫ, ҫапла чӑваш чӗлхипе, литературипе. Ҫавӑнпа та ну, пирӗн ман шутпа, эсир тӑрӑшсан, эпир тӑрӑшсан, ну, пӗр 3-4 пин ача чӑваш чӗлхипе тата литературипе ЕГЭ памалла. Ӑмӑртма килнине кура мар пурин те пӗр тӗллев – тӑван чӗлхене малалла аталантарасси. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗсен арсеналне халӗ тепре Мускаври тапхӑрта тӗрӗслесе пӑхӗҫ. Кам пӗлет, тен, мала тухнӑ Александр Степанов 2012-мӗш ҫулхи пекех пӗрремӗш вырӑнпа таврӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Васкавлӑ пулӑшу татах та хӑвӑртланчӗ. Чӑваш Енре ҫак кунсенче пӗрлехи колл-центр ӗҫлесе кайрӗ. Пациентсем халӗ 103 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравласа тӳрех республикӑри васкавлӑ медпулӑшу станцине лекеҫҫӗ. Кунта Чӑваш Енре пурӑнакан мӗнпур халӑха пулӑшу параҫҫӗ. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшу станцийӗ Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 10-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Темиҫе ҫул каяллах кунта пӗрлехи колл-центр уҫма шутланӑ. Тӑрӑшни сая кайман. Шӑнкӑравсене йышӑнакан центр халӗ республикӑра пурӑнакан мӗнпур халӑха пӗр вырӑнтах пулӑшу парать. Отдельно вӗсем, например, Козловкӑра пулнӑ, это Ядринра пулнӑ. Вӗсен унта вӗсен технологийӗ япӑх пулнӑ. Унта аналоговый телефонсем, халь кӑна мӗнле каламалла оптика. Звонок сакӑр секундран кӑнтан уже пин операторсем илеҫҫӗ. Уже мӗн пулнӑ, мӗнпе чирлеҫҫӗ, йӑлтах этот скорый помощьне сразу яратпӑр. Паян тухтӑрсем пурте хӑнӑхнӑ 03 номерпе мар, 103 е 112 номерлӗ телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Асӑннӑ тытӑмӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Халӗ шӑнкӑравсем валли чи нумаййи те 30 ҫеккунт кирлӗ. Республикӑра миҫе васкавлӑ пулӑшу автомашини ҫул ҫинче пулнине ҫак интерактивлӑ карта ҫинче йӗрлеме пулать. Тӗслӗхрен, Муркаш районне илетпӗр. Кунта 5 автомашина ҫул ҫинче. Ҫапла ятарлӑ машинӑсен шутне ҫеҫ мар, вӑл хӑш маршрутпа пынине те, ӑҫта ҫитнине те, бензин мӗн чухлӗ юлнине те экран ҫинче курма май пур. Сӑмах май, Раҫҫейре кун пек пӗрлехи центр хальлӗхе ҫук-ха. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен кӳршӗ регионсемшӗн те, аякри хуласемшӗн те тӗслӗх вырӑнне пулса тӑрать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Христос чӗрӗлнӗ, чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ. Ҫак сӑмахсемпе Турра ӗненекенсем Мӑнкун эрнинче пӗр-пӗрне саламлаҫҫӗ, хӗретнӗ ҫӑмартапа сӑйлаҫҫӗ. Иртнӗ шӑматкун ҫӗрле тӗрлӗ ҫӗршыври пин-пин чиркӳре аслӑ уяв кӗлли иртрӗ. Христос чӗрӗлсе тӑнине, пурнӑҫ вилӗме, ҫылӑха ҫӗнтернине Чӑваш Енре те анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир Шупашкарти Пукрав Татьяна чиркӗвӗнче иртнӗ уяв кӗллине ӳкерсе илтӗмӗр. Ӑна тӳрремӗнех телекуравҫӑсем патне ҫитертӗмӗр. Халӑх чиркӗве уяв кӗлли умӗн чылай маларах пуҫтарӑнчӗ. Каҫхи 12-ччен типӗ вӑхӑтӗнчи тӗттӗм тумӗсене ҫуттисемпе улӑштарнӑ пачӑшкӑсем хӗрес йӑтса тухрӗҫ. Турра ӗненекенсем чиркӳ тавра ҫаврӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫемйипе пулчӗ. Ҫапла майпа пухӑннисем Иисус Христоса кӗтсе илнине пӗлтерчӗҫ. Уяв кӗллине Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава ертсе пычӗ. Вӑлах Христос чӗрӗлсе тӑнине пӗлтерчӗ. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Иерусалимри Христос чӗрӗлӗвӗн чиркӗвӗнчен чылай ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ ҫӗршыва сӑваплӑ ҫулӑм салатаҫҫӗ. Ӑна ҫулсерен Чӑваш Ене те илсе килеҫҫӗ. Шупашкарти Пукрав Татьяна чиркӗвӗнче пӗр ҫуртаран теприне куҫрӗ вӑл. Примири, небесе Боже, яви, и посети нам радости. Иисус Христос ҫӗр ҫинче 33 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулин те чылай ырӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Чирлисене сыватнӑ, куҫсӑррисене сипленӗ, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене яланах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Пирӗн те унран тӗслӗх илмелле. Кашнийӗн Иисус Христос вӗрентнӗ чӑнлӑха асра тытмалла, ырӑ та таса йӑла-йӗркепе пӗр-пӗрне хисеплесе кирлӗ чухне пулӑшса пурӑнмалла. Савӑнӑҫ, ҫӗнӗ пурнӑҫ, ӗненӳпе ҫӑлӑнӑҫ уявне вара Мӑнкуна ӗлӗкхи пекех анлӑ паллӑ тумалла. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳремелле, хӗретнӗ ҫӑмартапа, кукӑль-икерчӗпе хӑналамалла. Ҫапла пулма, ҫапла тума вӗрентет те, хистет те Мӑнкун уявӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Александр Петров. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн солисчӗн Айдар Хисамутдиновӑн чӗри тапма пӑрахнӑ. 20 ытла спектакльте тӗп сӑнарсене ташласа калӑпланӑ чӑваш халӑх артисчӗ пӗлтӗрех пултарулӑх ӗҫне вӗҫлесси пирки хыпарланӑччӗ. Ҫамрӑклах пуҫне хупнӑ балет ӑстине паян юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Ырӑ туйӑм авӑрӗнчен тапса тухнӑ таса та ҫутӑ шухӑшсене куракан патне ташӑ урлӑ ҫав тери ансат та ҫав тери айшатӑн илсе ҫитерме пӗлнӗ Айдар Хисамутдинов. Балета урӑх куҫпа пӑхма хӑнӑхтаракан, урӑх виҫепе хаклама вӗрентекен пулнӑ 36-ри театр ӑсти. Ташӑпа юрӑ пӗтӗҫӗвӗнче ҫуралакан кӑмӑл-тӑрӑма сӑнарлӑн калӑплама пӗлнӗ артист. Ҫавӑнпа ун пултарулӑхӗ тӑван театрӗнчен тухса ытти сцена ҫинче те йӗр хӑварнӑ. Вӑл хӑйӗн театрӗнче кӑна ӗҫлемен, вӑл пуринпе те ӗҫлетчӗ вӑл. Пирӗн театрпа та пырса ӗҫленӗ ӗнтӗ. Вӑл калатчӗ, ҫак театрта театр пурнӑҫӗпе кӑна пурӑнмалла мар тетчӗ. Студисем уҫасси пирки, ӑна анлӑлатасси пирки калатчӗ вӑл. Ачасене мӗн пӗчӗкрен ташӑ ушкӑнӗсене явӑҫтарса ӗҫлеттересси пирки калаҫатчӗ. Спектакльсем лартасси пирки те калаҫнӑччӗ эпир. Ҫак ташӑллӑ, юрӑллӑ комиссине те лартассишӗн каласшӑнччӗ. Тата эпир ҫав пластикӑпа спектакль лартнӑ чухне эпир ӑна чӗнсе илнӗччӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне вӑл 2000-мӗш ҫулта Хусанти хореографи училищин студенчӗ пулнӑ чухнех теветкеллӗн кӗрсе тӑнӑ. Теветкеллӗн, шухӑ та вӗри юлнӑскер, кайри ретрен тухса тӗп сӑнарсене выляма пикеннӗ. Эп астӑватӑп пӗр спектакльне «Спящая красавица» вӑл пулнӑ. Эп унпа ташланӑ. Мана уже нумай ҫул пулнӑ. И эп питӗ хӗрарӑм. Вара уже ташланӑ чухне вӑл мана калать, Ольга Витальевна, спокойно. И мана вара тепри уже дальше чиперех карӗ. Пултарулӑх тилхепине шӑнӑрлӑ аллинче ҫирӗп тытма пӗлнӗ Айтар пурнӑҫ урапинчен ӳкессине никам та кӗтмен. Чир-чӗр такӑнтарма хӑтлансан та, театртан кайсан та вӑл туртӑм тивен ӗҫне сутман. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ варкӑш кӳме хӑраман хӑюллӑ ҫамрӑк куҫа курӑнман сӑнар пулса шухӑшӗсене сцена ҫинче амалантарнӑ. Пирӗн ӳнер совечӗн членӗ пулса ҫавӑнпа лартнӑ спектакльсене питӗ тарӑн хӑйӗн шухӑшӗсемпе сӗнӳсем хушатчӗ, ҫитменлӗхсене кӑтартатчӗ. Вот ҫавӑнпа та мӗнле каламалла, вӑл питӗ театра ӑнланакан, пӗлекен, нумай енчен ӑнланакан маҫтӑр пулчӗ. Ҫамрӑклах пӳкленнӗ пурнӑҫӗ куракансен чӗрине, паллах, нумай вӑхӑт пӑлхантарӗ. Анчах та Айдар Хисамутдинов калашле, вӑхӑт, вӑхӑт кӑна пурне те вырнаҫтарать. Ҫывхарса килекен космонавтика кунне Тӑван радио хӑй итлекенӗсемпе пӗрле паллӑ тума хатӗрленет. 103 FM хумсем ҫине тухакан ҫӗнӗ проект Тӑван радио экипажӗ ятлӑ. Унта кашниех хутшӑнма пултарать. Космос карапӗпе тӗнче уҫлӑхне вӗҫме кӑмӑл пур-и? Апла пулсан Тӑван радио итлеме васкӑр. Ҫак кунсенче ҫула тухнӑ хӑюллӑ ушкӑн космонавтика кунӗчченех 103 хумсем ҫинче пулӗ. Чӑн-чӑн космонавтӑн ӑслӑ-тӑнлӑ, хӑюллӑ, пуҫаруллӑ пулмалла. Эппин, пирӗн радиоитлекенсен те космонавт йышне кӗрес тесессӗн тавҫӑрулӑхпа палӑрмалла пулать. Кунта ӗнтӗ вӗсем тӳрӗ эфира тухса 20 ҫеккунт хушшинче эпир панӑ ыйтӑвӑн хуравне параҫҫӗ. Енчен те хуравне тупма пултараҫҫӗ пулсассӑн пирӗн экипажа лекеҫҫӗ паллах ӗнтӗ. Ятарлӑ экипаж йӗркеленме пуҫланчӗ те Алена Арсентьева ертсе пыракан Ирхи салам кӑларӑмра космонавт пулас текен пӗрремӗш радиоитлекен шӑнкӑравласа та ҫитрӗ. Шухӑш вылявне ирӗке яратпӑр, Марина. Ҫак самантра пирӗн карап аслӑ тинӗс ҫийӗн вӗҫсе пырать. 20 ҫеккунт хушшинче тинӗспе ҫыхӑннӑ ҫичӗ сӑмах тупмалла. Эсир хатӗррине пӗлтертӗр. Апла пулсассӑн кайрӑмӑр. Кайрӑмӑр. Марина? Корабль. Ҫапла тӳрӗ эфира тухнӑ пике кӑсӑклӑ ыйтӑвӑн хуравне хӑвӑртах тупма пултарчӗ. Салам вӗҫтернисӗр пуҫне вӑл Шуршӑлти космонавтика музейне кайса курмалли ятарлӑ сертификат, Шупашкарти чӗрчунсен кӗтесне кӗмелли билет ҫӗнсе илме пултарчӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, экипажа лекнӗ итлекенсенчен кашниех Контакт социаллӑ тетелти Тӑван радио ушкӑнӗнче хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне курма пултарӗ. Шупашкарти халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче тӑванлӑх каҫӗ иртрӗ. Пирӗн патра хӑнара Палестина посольствин пӗрремӗш секретарӗ Абдулла Исса пулчӗ. Тӗлпулура Чӑваш тата Палестина халӑхӗн ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси пирки калаҫрӗҫ. Тӗрлӗ халӑхсемпе хутшӑнса пурӑнни культурӑна та малалла аталанса пуянланма пулӑшать. Паянхи куна пирӗн республикӑра ют ҫӗршывсенчен килнӗ студентсем сахал мар. Вӗсем валли кунта аслӑ пӗлӳ илме пӗтӗм майсем ҫителӗклӗ. Пӗрремӗш секретарь тӗлпулура пирӗн халӑх ырӑ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Палестина ҫӗршывне йывӑр вӑхӑтсенче пулӑшса пынӑшӑн тав турӗ. Абдулла Исса паллӑ тележурналист, араб ҫӗрӗнчи чаплӑ поэт, политолог, продюсер. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри пултаруллӑ ҫынсемпе калаҫмалли, сӳтсе явмалли унӑн чылай пулчӗ. Хӑна ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулса курчӗ. Унти студентсемпе тӗл пулчӗ, Палестинӑран пирӗн пата вӗренме килнӗ ҫамрӑксен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Ака уйӑхӗн улттӑ-ҫиччӗмӗшӗсенче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Василий Чапаев ячӗллӗ Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Вӑл Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗн керменӗнче пулчӗ. Унта ҫӗршыври 18 регионти 180 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен ҫакнашкал пысӑк ӑмӑртусене ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Йӑлана кӗнӗ чемпионат кӑҫал 51-мӗш хут иртрӗ. Ҫулсерен тупӑшӑва вӑйлӑ спортсменсем вун-вун регионтан пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем вунӑ тӗрлӗ виҫев категоринче ӑмӑртрӗҫ. Кунта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Олимп чемпионӗ пулнӑ Джамал Атарсултанов та вӑй виҫрӗ. Вӑл 65 килограмлӑ виҫере ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫме Чӑваш Ен спортсменсем те кӗрешрӗҫ. Вӗсем пӗтӗмпе республика пухмачне 16 медаль кӳчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсенчен чи маттурисем Надежда Федорова, Анастасия Яковлева, Вероника Чумикова, Алена Тимофеева, Евгения Захарченко, Константин Иванов, Руслан Самарин пулчӗҫ. Вӗсем командӑна ылтӑн медальсемпе савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсене хаклӑ парнесемпе те хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.